Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So salam ko srkano a manga lokes ko a manga bai a madakel a taw, so manga dato, onot dn so pangni ko sii kano Allahu Ta'ala sa adi di bo o matatap i maya ba aya nin maana na manga galbk tano. So rosok ko sa tiyan a payalabi sa Maguindanao, da salakaw iyan i tabiya na si Bai Manoa, na a pkatatayan ko, so kaka ko Sultan Dimasangkay, a pkatatayan ko kon so langon o baragrar na timo sa sagonan to a kotika, na di ko skano dii nakatawan, sabap sa adn oto na sagona tano pn na kapamagilaya. Kagiya na gawii oto na imbalingan ko srkano a madakel a taw so raki a katigan, so salaman dowa a kinasalam ko srkano, na nggiyan ko srkano sa paido a apiya nin kaadn i saki a losod o sa tiyan a nakaayan ko tharoon o manga lokes a nanganona na manabon so paganay na manabon so sagona. Kagiya na gawii oto a tig o manga lokes, manabon da baliyan ka sanaya bon so ampi. Ilay no man. Kagiya na gawii oto na madakel dn sa maya i pakakilala sa raki, sabap sa apiya daw ko makandaw kano pngampongan siya sa Maguindanao, na aya dn i pag-address sa raki na Raja Muda sa Maguindanao. Kagiya na sagona na mana so kinaloto i opama nin na iniloto sa sagona oto a kotika, na sokor tano kano Allahu Ta'ala, ka aya nin maana na nasampay tano so maya ba aya nin maana na pibalas tano. Atagin na daman na mayaneg sa niyawa, atawa ka mitindeg sa niyawa, aya di tabiya na bong kano manga lokes tano i awalin. Kagiya na gawii oto na aya kadaro o manga tolangan atawa ka manga ongangan na aya bon tig iyan awal, na aya bon tig iyan akhir. Na tharo a losod ko na sa tiyan a mayalawi na bnar. Aya tano piyanpiyanan na madakel i kailay tano, aya nin maana na satiman o tig iyan a sapi na nakatindeg so grabe. Okay. Na aya ron kailay na ngito, pagokit kano pitharo na adat na sarat, na taritim na kompasa. Makabayaran. O, bayaran. Aya tano ron kailay na kna man problema i aya nin maana na kabalga si intayn atawa ka si ingkaino. Okay. Na itago tano sa ginawa, ipakokit tano kano pitharo a sarat. Ka antonaa i kokit iyan kano pitharo a sarat? Na magijampan i mawatan masiken na di poringan i aya nin maana na minokit kano pitharo a sarat. Atawa ka na adat iyan so pitharo a pat. Adat, adat, btad, taritim, kompasa. Aya nin maana na tig a gibasa ron a na sarat. Ha? Na kagiya na aya nin maana na pagokitn kano pitharo a sararan atawa ka sarat. Na niya ba i piyanpiyanan tano ron ka di bo pira-pira i ganggorola a adn oto na mimbata so sultan sa barangay, na mimbata so sultan sa Maguindanao. Na siya dn sa oriyan a gay na amay ka maadn i aya nin maana na makaprompaka so matag sultan, so sultan sa Maguindanao, wata na sultan sa Maguindanao. Na aya tano kipamola, na aya nin maana